huvitav, kudamu psikoloogiline karakter kõrvalt välja näeb, sest mul on tunne, et kui ma reagin oma pudru keelen, siis on lärmi rohkem, kui ma mõtlen. Raudpolt inimesed mõtleva, et ma ole mingi mõttetu udujutu mees, ega see väga väär põlegi. Ma olen ei midagist, ma olen tühi prüki mitte keegi. Ma arvan, et ma tean, mida te mõtlete. Te mõtlete, mis jama see veel on. Miks see nii kirjutatud on? Näeb välja nagu mingi kirja oskamatu kirjutatud plätserdis. Aga viimase kümnendi üks olulisemaid Eesti luuletajaid, Tõnis Vilu, avaldas 2018. aastal suurepärase luulekogu pealkirjaga Libavere, kus kõik luuletused ongi sedasi kirjutatud, kuidagi kentsakalt, nagu oleks autor purjus olnud või ei oleks klaviatuuril tähti üles leidnud, löönud nii-öelda mööda või ei oska ta lihtsalt kirjutada. Te võite panna video pausi peale, luuletust uuesti lugeda ja mõelda, miks Tõnis Vilu normaalselt ei kirjuta. Miks ta ei võiks sama asja korralikus, korrektses eesti keeles väljendada? Aga mul on üks parem mõte. Teate, helistame hoopis autorile. Helistame Tõnisele ja küsime, mis värk on. Tõnis Vilu. Helistame. No tšau, Jasu. Mis mureks? Tšau, Tõnis. Kuule, kiire küsimus siin. Et loeme siin seda sinu Libavere. Et ühte luuletust, et mitte midagi ei saa aru. Et äkki oskad öelda, et mida see tähendab? Mis mõttes, mida see tähendab? Las jääb. Esimene õppetund on meil igatahes käes. Ära mitte kunagi küsi autorilt, mida tema teos tähendab. Ma arvan tegelikult, et Tõnis teab, mida tema tahab selle luuletuse ja luulekoguga teha ja öelda, aga lugejad mõistavad seda nagu nii teisiti. Ja see, mida autor tahab teha, ei ole sageli seesama, mida tekst teeb või see, kuidas lugeja seda mõistab. Tänases videoõpsi loengus mõtlemegi küsimusele, kuidas on seotud autor, tekst ja lugeja. Nagu juba varasemalt teada saime, on kirjandustekst alati midagi rohkemat kui üks tõlgendus. Midagi enamat kui autor ise suudaks ette kujutada. Igal lugejal on erinev maailmakogemus ja maailmavaade, erinevad eelistused ja lugemisharjumused. See aga tähendab, et iga üks teist loeb, mõistab ja tõlgendab seda luuletust eri moodi. Võin teile välja pakkuda oma tõlgenduse, kui te muidugi lubate. Või noh, mis teil üle jääb, selles mõttes, et tegemist ei ole otse eetriga. Ja no, kui ei meeldi, siis kerige videot edasi või pange üldse kinni. Kõigepealt näeme, et pea kõik sõnad on kirjutatud vigaselt. Aga samas saame lugejatena kõikidest sõnadest ja lausetest väga lihtsasti aru. Vaatame näiteks kolmandat rida. Et kui ma reagin oma pudrukeelen. Lausuja ütleb, et ta räägib mingis pudrukeeles, et ta ei suuda ennast normaalselt väljendada. Inimesed mõtlevad, et ta on mingi mõttetu udujutu mees. Ehk siis see, kes meiega luuletuses räägib, lausuja, on mures, et teised inimesed ei saa temast aru. Ta ütleb veel, et ta on tühi, ta on prügi, ta on mitte keegi. Ja millest see kõneleb? Kas tal on madal enesehinnang? On ta kurb või on tal suisa masendus? Kui te loeksite kogu Libavere luulekogu, siis avastaksite ilmselt, et läbivaks teemaks on seal katki olemine, depressioon. Need asjad on omavahel seotud. Inimesel on eneseväljendus raskused, ta tunneb end selle tõttu halvasti, tema enesehinnang on madal ja tal on välja kujunenud depressioon. Ja see sisemiselt katki olemine väljendub Vilu teksti puhul ka keeles endas. Need laused, need sõnad on samuti katki. Keel ise on katki. Ja see tõttu ei suuda ta ennast väljendada. Teised ei saa temast aru ja ta on sisemiselt katki. Või siis vastupidi, kuna lausuja on sisemiselt katki ega suuda ennast korralikult väljendada, on ka keel katki.
Mis aga kõige olulisem, lugedes võime seda kohe häirete, kirjavigade tõttu füüsiliselt ise läbi elada. Loed ja tunned kohe, et midagi on väga valesti. Ja see peabki luuletuse puhul nii olema. Luuletus ei kirjelda tundeid ja emotsioone. Ei öelda, mul on valus. Luuletus tahab, et ka teie seda kõike tunneksite. Nii, pikk jutt, aga mida ma just tegin? Minu pakutud tõlgendus kujutab endas teksti või teose keskset lähenemist. Vilu luuletusel on oma sisemine tõde. Kui lugejal on piisav tööriistakast, siis on võimalik teha teksti sisesed seaduspärasused nähtavaks. Iga teost on võimalik tõlgendada nii, et me süveneme just nimelt teksti, uurime, mida me seal märkame. Võime vaadelda luuletuse kujundeid, nende omavahelisi suhteid, vormi, rütmi, riime, aegruumi, kompositsiooni ja nii edasi. Proosateksti puhul näiteks ülesehitust, ehk siis samuti kompositsiooni, sõnakasutust, motiive, teemasid, kirjeldada tegelasi, nende arengut, aegruumi, selle muutumist. Ja selle kõigega tegeleme ka edasistes loengutes. Aga kirjandusteosele võib läheneda ka teisiti. Näiteks lugeja keskselt. Mõelda sellele, missugused seosed teil lugejatena tekivad. Mõtle hetke. Kui ma selle kirja vigadest kubiseva teksti ette lugesin, kuidas see mõjus? Kas tekisid mingid seosed? Mingid mõtted? Sinul lugejal on otsustav tähtsus just sinu elukogemus, just sinu varasemalt loetud tekstid. Hommikul joodud kohv või eilne sünnipäevapidu kõik mängivad rolli selles, mida see loetav luuletus õigupoolest tähendab ja teeb. Sina oled just kui teose kaasautor. Ehk siis loen näiteks Romeo ja Juliet. No, teate küll. Ning autoriteks on William Shakespeare ja Joosep Susi. Pole paha. Seetõttu kirjutaski prantsuse kirjandusteoreetik ja semiootik Roland Barthes 1967. aastal essee pealkirjaga Autori surm. Kuulsaks on saanud väide, et autori surm on lugeja sünd. Kui autor on teksti valmis kirjutanud, elab tekst edasi oma elu. Ilmselt pole kirjandustundides võrranditega harjunud. See pole ju matemaatika või füüsika või keemia. Aga pakuksin siin kohal ühe võrrandi siiski välja. Nimelt on väidetud, et kirjandusteos võrdub tekst plus lugeja kujutlusvõime. Paperil on kirjutatud tähed ja sõnad, aga lugeja viib need omavahel kokku ja teeb tekstist teose. See aga tähendab ka seda, et kaks asja. Esiteks, kaks inimest ei saa kunagi lugeda ühte ja seda sama teost, sest me kõik oleme erineva maailmakogemusega. Võid vaadata enda ümber. Kui sa näed kedagi, siis võib kindel olla, et tema loeb seda luuletust sinust erinevalt. No teeme katse. Kristo, jah, tule siia. Ja, kuidas sina sellest aru said? Mis asja? Millest? Kuidas sa sellest luuletusest aru, sellest vilu luuletusest, kuidas sina sellest aru said? Ah, sa lugesid mingit luuletust. No, vilu luuletust, kuidas sa aru said? Ma vist ei kuulanud avatust. Ja teine pidepunkt. Üks inimene ei saa kunagi lugeda ühte ja sama teost kaks korda. Mida see tähendab? Lugege Tõnis Vilu luuletust homme uuesti. Lugege, no lugege. Te näete juba hoopis midagi muud. Järgmine kord olete juba pisut teissugune inimene ja mõistate luuletust samuti teistmoodi. Aga tuleme tagasi autori juurde. Kas autoril pole siis enam mingit sõnaõigust? Kas autor on tõesti surnud? Päris nii see siiski pole. Temast on võimalik lugedes mööda vaadata, aga sageli on viljakas teksti analüüsimiseks ja tõlgendamiseks kasutada ka teadmisi autori, tema elu ja ajastu kohta. Kirjandusteosele võib läheneda ka autori keskselt. Uurige näiteks, kes see vilu õigupoolest on, mida ta veel on kirjutanud, kus ta elab, kellega käib, missugune on tema elulugu. Võib-olla on ta näiteks Facebookis, Instagramis, jagab kassipilte, midagi sellist, TikTokis. Mis ta seal teeb? Kas selle kaudu avanevad luuletuse uued tähenduskihistused? Võime vaadata, kuidas kajastuvad luuletuses autori maailmavaade. Elukogemus, kohad, kus ta on viibinud, armuafäärid või nagu paljude kirjanike puhul
rüübatud alkoholikogused või vaimuhaigused või no midagi sellist. Teeme veel ühe eksperimendi. Pakun teile välja ühe väite ja teie võite üheskoos mõelda, kuidas sellesse suhtuda. Siit see väide tuleb. Ma väidan, et Tõnis Vilu luuletus on 26. sajandi vabamüürlaste kihutuskõne Kambodžas kehtestatud vasakpoolse liikluse toetuseks. Mõjub vist natukene tobedalt. Aga mida selle väitega peale hakata? Autorikeskne lähenemine ütleb meile kohe, et see on totakas väide. Tõnis Vilu ei ela 26. sajandil, ei kirjuta Kambodžast ega vasakpoolsest liiklusest. Teose keskne lähenemine ütleb meile sisuliselt seda sama. Luuletuses puuduvad igasugused indikatsioonid, et juttu oleks 26. sajandist, Kambodžast, vabamüürlastest või vasakpoolsest liiklusest. Ka tekstikeskselt lähenedes on väide vale. Ometi võivad lugemise ajal sellised seosed tekkida. Lugejakeskse lähenemise seisukohalt pole selline tõlgendus otseselt vale. Pigem võiks küsida, miks paganama päralt sellised kauged ja tekstiga vähe seotud tõlgendused seosed mõtted tekkisid? Mis on see minu kui lugeja kogemus, mis tõukab looma seoseid viluluuletuse ja 26. sajandi ning vasakpoolse liikluse vahel? Mida oleme tänases videoõpsiloengus teada saanud? Meelde võiksime jätta vähemasti 4 teadmist. Esiteks, kirjandusteosele võib läheneda autorikeskselt, seostada teos kirjaniku tahtega. Teiseks, kirjandusteosele võib läheneda tekstikeskselt, vaadelda teose sisemisi seaduspärasusi. Ja kolmandaks, kirjandusteosele võib läheneda lugeja keskselt, keskenduda lugeja loomingulisele rollile teose sünnis. Aga ka neljandaks, ära kunagi helista autorile, et küsida, mida tema teos tähendab. Aga veelgi enam, sageli on mõttekas kasutada neid kõiki, mõelda autorile, tekstile ja iseenda kui lugeja vastuvõtule. Aitäh vaatamast! Kui sulle video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis oleks harukordselt mõistlik ja harukordselt inimlik ja ka kirjanduslikult akseptaabel vajutada nuppu telli. Ja kui tahad videoõpsi tegemistega kursis püsida, otsi meid üles ka Facebookis ja Instagramis. Kui teil aga tekis videot vaadates mõni küsimus või mõte, kui midagi jäi arusaamatuks või soovite millelegi hoopis vastu vaielda, siis kirjutage sellest kindlasti kommentaaridesse, sest võib-olla aitab see teisigi vaatajaid. Ja meie, videoõpsi tegijad, vastame teie kommentaaridele.